Республикӕйы ветеранты хӕдзары сарӕзтой немыцаг ӕфсӕддонты Дзӕуджыхъӕуы рӕбын кӕй ныппырх кодтой, уыцы бонимӕ баст мадзал. Уазджытӕ йӕ чиныгимӕ «Осетия война у порога», зӕгъгӕ, базонгӕ кодта Газиты Фузӕ. Чиныджы равдыста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы рӕбын цы тох цыди, уый. Чиныг ныффыссынмӕ пайда кодта музейы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ архивтӕй. Национ музейы кадджын наукон кусӕджы чиныг равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн, ӕхсӕнадон организацитӕн ӕмӕ хӕсты чи фӕмард, уыдоны ныййарджытӕн. Адӕймаг дис кӕны, цас равдыста хабӕрттӕ, хабӕрттӕ цыди ам Ирыстоны, уыцы тохдзинады, уыцы диссаджы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕрмӕст ӕфсӕддонтӕ нӕ, фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕ ирон уа, уырыссаг уа, цыфӕнды нацийӕ дӕр куы уа, уӕддӕр иумӕйаг тох кодтой ӕмӕ уыцы тохы уӕлахиз уый тыххӕй фесты, ӕмӕ кӕрӕдзи уарзтой, кӕрӕдзийӕн ӕгъдау кодтой ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ абоны цард дӕр уый мах тынг хъӕуы. Уыимӕ ма сабырдзинад тауджыты рӕнхъытӕм кадджын уавӕры райстой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзауты. Сабитӕ ард бахордтой, стӕй сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой. Хистӕртӕ та сын радзырдтой, куыд ахсджиаг у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын, уый. Абон мах ам ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй нӕ хистӕрты хъайтардзинӕдтӕ ма ферох кӕнӕм. Абон ам ис презентаци чиныгы. Уыцы чиныгы дӕр фыст ис нӕ хистӕрты хъайтардзинӕдтӕ. Абоны дзыллӕ хъуамӕ хъуыды кӕна сӕ хистӕртӕ цы хъайтардзинӕдтӕ равдыстой хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ цӕмӕй хӕссой сӕ сывӕллӕттӕн дӕр сӕ дзурой, ӕвдисой.